Citos Crush di sini. Oke teman-teman. Nah, hari Sabtu ini ada video animasi terbaru. Nah, seperti like-nya harus sampai 10.000 baru ada video animasi baru. Nah, bagi yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe dulu karena subscribe itu gratis dan mendukung Citos Crush untuk terus buat animasi. Nah, jangan lupa di share juga ya videonya, di share yang banyak. Oke teman-teman, selamat menonton. Ngebak ini ngebak Aduh, hari ini kok panas banget ya, Pi? Iya, Bos, panas banget. Sampai coklat kulitku karena panas. Badanmu kan emang coklat, Pi. Gak ada hubungannya sama panas. Iya, Bos. BTW, Bos, kalau panas-panas gini, enaknya beli es krim kita di Indomaret. Iya ya, Pi. Beli es krim aja yuk. Pasti segar banget. Yaudah yuk, Bos. Ke Indomaret, kita beli es krim pelangi. Woi Anto. Iya Master, kenapa? Tok, beli es teh dong di warung sana. Panas banget nih, haus aku. Wah, kebetulan banget Master. Aku sama Sapi mau beli es krim nih di Indomaret. Es krim? Boleh deh Tok. Aku titip es krim pelanginya ya, 5 biji ya Tok. Buset, 5 biji Master. Nanti Master batuk loh kalau banyak-banyak. Nggak akan batuk Tok, tenang aja kamu. Kan lagi panas gini cuacanya, jadi nggak apa-apa. Ya udah deh kalau gitu Master. Kalau mau maksa, aku beli es krimnya 5 biji. Ya udah, buruan beli. Haus nih, pengen yang seger-seger. Ya udah Master, aku pergi dulu ya Mas Sapi. Oke Anto, cepet ya Tok, jangan lama. Nanti es krimnya cap. Siap Master. A few moments later. Mas, aku beli es krimnya nih 7 biji. Wah, banyak banget ya beli es krimnya. Iya Mas, di rumah aku ada yang kepanasan, jadi dia pengen makan es krim banyak-banyak. Bos, kok es krimnya nggak dibungkus sih? Udah, diam aja Pi. Kalau es krimnya dibungkus, nanti susah buat animasinya. Oh, gitu ya Bos. Oke deh. Sekalian isi pulsanya enggak? Enggak Mas, HP aku rusak kecemplung sawah kemarin, jadi nggak bisa beli pulsa. Oh, ya udah kalau gitu. Totalnya jadi 7.000 ya. Oke Mas, nih 7.000. Widih, murah banget ya es krimnya. Masa beli 7 es krim harganya 7.000? Berarti harganya 1.000-an dong. A few moments later. Master Irfan. Nah, Anto gembel pulang. Mana tuh es krim aku? Nih Master, makan es krimnya. Iya, wah mantep nih makan es krim panas-panas. Enak banget ya es krimnya. Buset Master, makan es krimnya banyak banget. Sekali 5 gitu. Nggak apa-apa toh, soalnya es krimnya enak banget, sumpah deh. Awas ya ntar kalau sakit, jangan nyalain aku pokoknya. Waduh, cuaca di desa Four Brother panas banget nih. Sapi sama Anto sampai mau beli es krim di Indomaret karena panas. Erpan yang pengen nitip es teh, jadi pengen beli es krim juga deh. Aduh, kok aku batuk ya? Wah, itu suara Mas Erwin batuk.
pulang aja dulu, Pan. Kasihan kamu daripada batuk-batuk begini. Iya, Jen. Nanti aja pulangnya. Aku masih kuat nih kayaknya. Ya udah, kalau nggak kuat bilang ya. Nanti aku antar pulang. Iya, Jen. Makasih banyak ya. Kasih. A few moments later. Pulang sekolah. Hasim. Puncak paling ingusnya. Cici tahu. Iya, maaf Son. Nggak sengaja kok. Aku pulang duluan ya. Hati-hati, Pan, pulangnya. Hasim. Hasim. Aduh, ingus. Beli es krim lagi yuk, kayak kemarin. Enggak ah, Bos. Minum es krim terus tiap hari. Nanti sakit loh. Ah, iya juga ya, Pi. Ntar sakit. Aku jadi ingat Master Erpan nih. Dia udah baikan belum ya? Hasim. Aduh, kayak mau mati aja ini sakitnya. Wah, itu Master Erpan makin parah kayaknya batuk-batuknya, Bos. Ya udah, Pi. Aku ke dalam dulu ya. Kasihan Master Erpan kayaknya. Astaga, kepala Master Erpan panas banget. Kayak pantatnya sapi. Panas. Anto, jangan bercanda deh. Aku lagi sakit tahu. Iya, Master. Maaf. Ayo, Master. Kita ke rumah sakit dulu berobat. Jangan, Tok. Besok aku sekolah gimana coba?